สวัสดีค่ะ ฮัลโหล yaꞈ puiˉ haˉ program le g'aꞈ gu chehˇ ve htaꞈ pa taw, meuˇ aꞈ taˆ la maˇ gaˬ la laˇ ve mehˍ le. Kaˇ-oˬ le naˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ taˆ la mawˬ ni. Program meh update ve law k'oˆ ma le, update ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ setting ve naˉ. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ taˆ la mawˬ ve aˬ. Hello. Hk'a ve aꞈ cha le naˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ taˆ la mawˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ taˆ la mawˬ ni. Hk'aˬ hk'e peuˬ leh yaꞈ puiˉ haˉ meuˇ a maˇ taˆ la leh, shu baˬ la peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ mehˍ, hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ. Haiˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ vaˬ. Tcuh e peuˬ leh ni, teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ yaꞈ puiˉ. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ mehˍ, shu zuhꞈ e peuˬ leh aˬ. Meuˇ a maˇ taˆ la leh, maˇ heˆ leh ngaˬ ve program pa haˉ cawˬ ve le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Ngaˬ ve program pa haˉ cawˬ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai ve le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Hpu a nyi shaˍ. Oˇ, program hk'aw maˇ mawˬ ve Facebook paˇ k'o taˆ la ve law le. Ok, taˆ la ve law mehˍ le. A lo, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw vaꞈ laˇ ve a. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, gaˬ la peuˬ k'o kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hk'awꞈ laˇ mehˍ. Le gaˬ la-oˬ le naˍ, oˇ taˆ la-oˬ ve law le Facebook paˇ awˬ kaꞈ. Hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ gaˬ la-oˬ le, 233 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law ngaˬ maˇ mawˬ ve le. Hk'e te leh awˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 192 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law mehˍ, maˇ mawˬ ve le yawˇ. A ma k'oˆ le, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ piˍ a ve teˇ k'aˉ ve law le ngaˬ paˇ awˬ le. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ g'a teˇ pawˆ k'awꞈ oˇ ve reset piˇ a leh k'awꞈ daꞈ la law le, k'awꞈ daꞈ la law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui, teˇ hkui. Kaˇ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ, OK. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hello, Facebook chi kaꞈ k'awꞈ yuˬ faˇ laˇ ve k'oˆ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ shu aꞈ kaꞈ tcuhˉ pehˍ piˇ aꞈ mehˍ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. A tcuhˉ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ le g'a ga pehˍ piˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, heh hk'aw k'ai leh mvuhˇ hpeuꞈ e laˇ ve k'oˆ ma. Aˉ paw suhˍ kaꞈ faˆ ehˉ ngaˇ ehˉ lehꞈ poˬ law k'oˆ ve, teˇ k'u k'u kaꞈ, aˉ paw nyiˇ k'u tawˆ e laˇ ve le. Aˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ nyiˇ k'u, aˉ paw hawˉ suhˍ k'o e hk'a dehꞈ maˇ heh daꞈ heˆ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ maˇ heh daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ piˍ hteh ve law k'oˆ le. Aˉ paw hawˉ suhˍ chi le k'awꞈ piˍ hteh ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ leuˉ leh kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. A loˬ, heh hk'aw k'ai leh awˬ hko hk'aw k'ai leh ca nyi ve guˇ chuˆ guˇ hkehˆ hpehꞈ law mehˍ. Suhˆ hpaˍ hawˉ hpaꞈ piˍ ce k'a ce a ve k'oˆ cawˬ e maˇ heˆ. Po htoˇ hk'e te leh, nyi ma tuˉ k'o sa mehˍ le, maˇ moˍ suhˍ viˆ daꞈ jaˇ. Maˇ moˍ suhˍ kaꞈ viˆ daꞈ jaˇ, laˇ yaˇ cehˬ kaꞈ le awˬ viˆ viˆ jaˇ mawˬ le, awˬ suhˍ hk'aˬ ma nawꞈ naˍ maˇ suhˍ naˉ. Nyi ma sa lawꞈ lawꞈ cawˬ mehˍ le, maˇ moˍ suhˍ tuˉ k'o g'a lehꞈ tuˬ law mehˍ. Maˇ moˍ suhˍ maˇ k'oˆ le, laˇ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ g'a lehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ mehˍ. Nyi ma sa le chi hk'e ve, awˬ hui awˬ ha g'a mawˬ kaꞈ maˇ moˍ suhˍ kaꞈ awˬ tuiˍ tuiˍ hpehꞈ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ heh hk'aw k'ai leh a loˬ awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ awˬ viˆ viˆ a ve, maˇ k'ai mawˬ e le naˉ. Eˬ, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Oˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ law mehˍ. Ciˇ meuꞈ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ ciˇ meuꞈ viˇ maˇ heˆ le naˉ. Teˇ a hpuiˇ awˬ mehˍ le, aˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. OK, teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ awˬ ve htaꞈ pa taw taˍ k'ai yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chawˇ g'a caˇ le naˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ chi ma ma taˇ caˇ ceˇ le. Mvuhˇ shawˉ leh taˇ vaˇ hk'a bvuhˇ e caˆ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o chi maˇ maˇ e caˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o caˇ leh zuhꞈ e ve htaꞈ pa taw awˬ chu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ 11 nyi gaˬ awˬ lawn. Yaꞈ nyi awˬ haꞈ lu diˬ ve awˬ nyi yoˬ le. Chaw aꞈ maˇ yaꞈ puiˉ le htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve chaw pa teˇ nyi mehˍ le. Yaꞈ nyi 11 nyi 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo pa teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ 7 hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Choˬ paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ-oˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o uˉ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ mehˍ, maˇ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ aˉ sheˍ mehˍ. A lo heh hk'aw k'ai k'awꞈ la le iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ le iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ heꞈ. Yaˇ paˍ ehˉ iˉ kaˆ yuˬ va ciˉ k'oˆ piˇ a shaˍ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ teˇ pawˆ tiˉ heh hk'aw k'awꞈ la leh kaꞈ mvuhˇ awˬ yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ e le chaw na awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo taˆ la leh kanˉ te la k'ai ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a dawˬ heꞈ. Yaˇ paˍ ehˉ a โทรศัพท์ teˇ peuˬ te piˇ a shaˍ. โทรศัพท์ kaꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ laˇ le yaˇ kaꞈ a lo. Hk'e k'o le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Awˬ lawn teˇ pawˆ loꞈ la leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve law k'o le กดติดตาม le กดติดตาม cuˇ luˬ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve คลิปวิดีโอ maˇ k'oˆ le คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te taˆ laˇ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ awˬ bon te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ve ceh tiˉ taˇ te laˇ le nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le กดถูกใจ te ve maˇ k'oˆ le maˇ heˆ leh kaꞈ, maˇ heˆ leh kaꞈ le liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ ve comment le kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve law k'o le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ kaꞈ haˆ haˆ yuˬ taˆ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le คลิปวิดีโอ chi sehˉ chi sehˉ te leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Yaˇ paˍ-oˬ, iˉ kaˆ ciˉ k'ai laˇ-oˬ, yaˇ laˬ hkehˇ lonˉ-a, oˬ iˉ kaˆ hk'aw keu-a ve laˬ hkehˇ shiˍ cho hpo. Iˉ kaˆ gawˬ ve keu laˇ-oˬ, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ-a g'a tcuh leh ve le yawˇ k'o tcuhˉ va-e k'o, le hk'e k'o, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw awˉ lawˉ peu te lawˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'e le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o maˇ laˬ te leh laˬ jaˇ k'o laˬ jaˇ oˇ hk'e taw taw maˇ k'ai ceˇ. Leh le haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ law k'o le a nyi hk'awꞈ hk'e taw taw maˇ k'ai hehˉ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ chi hk'e te laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le awˉ lawˉ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve อำเภออมก๋อย hpawˇ yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ laˬ ve ceˇ le อำเภออมก๋อย le จังหวัดเชียงใหม่ naˉ le อำเภออมก๋อย kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ leh le vaˇ suhˍ le awˉ lawˉ teˇ peuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ le บ้านยางครก อำเภออมก๋อย teˇ taw hpawˇ ceˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ. Le hk'e te k'o mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ teˇ peuˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le cawˬ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'e te leh le a laˬ hk'e 4 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ viˉ kaꞈ le mvuhˇ awˬ อำเภอเมือง naˉ le ช้างคลาน teˇ taw hpawˇ kaꞈ Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ-oˬ, a laˬ hk'e 4 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ, mvuhˇ naˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ leh le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve naˉ, a tcuhˉ cehˇ laˬ ve le, miˬguiˬ awˬ shaˉ jeꞈ hawˉ hui k'ai paˆ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ htaˇ jeꞈ nehˆ a laˇ k'o naˉ le, jeꞈ shaˉ cawˬ ve mehˍ le, piˉ la miˬ shaˉ cawˬ ve le, mvuhˇ yeˬ nehˆ a k'o. Hk'e k'o a tcuhˉ cehˇ laˬ mawˬ le, laˬ jaˇ leh k'oˆ k'o maˇ jaˇ, nehˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ leh k'oˆ k'o nehˆ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ le, a tcuhˉ cehˇ laˬ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ a hpeuˇ mui a teˇ taw hpawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ a tcuhˉ jaˇ ve awˬ nawˉ a hpeuˇ awˬ kawꞈ iˉ hpawˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ heꞈ le naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ heꞈ le. Nawˬ hui paˇ-oˬ ve sa taˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka fuiˍ piˇ le, oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka fuiˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ ve lehˬ le, 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh 14 nyi 15 nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ la leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, yaꞈ nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 20% taˍ leh 30% hk'e mvuhˇ yeˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh awˬ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ a ve law le. 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi kaꞈ haw ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ law k'o, 39 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve law le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ aˉ leh 14 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ le hpehꞈ k'ai chehˇ ve, haw jaˇ k'o haw jaˇ k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ le, teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw lehˬ 10% te leh 20% ceh law le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ 30% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ jaˇ e tuˬ law mehˍ le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo. Peuˬ aˉ leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw law k'o kaꞈ 20% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le hk'a caweh huiˍ maˇ law le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo 40% taˍ leh 60% tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ le tehˆ g'a taˍ ve 30% taˍ leh 60% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ maˇ law le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law le k'awꞈ taˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve le mvuhˇmiˬ ve hpu hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve รัฐมนตรี le กระทรวงการคลัง hpawˇ ve kaꞈ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ kaˇ laˇ ve lehˬ, เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ ceh piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hpu 10000 baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh le 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ htaꞈ ceh tiˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ โทรศัพท์ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a ceˇ, keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ g'a caw yehˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ keu maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, gu hehˇ taˍ le. Awˬ lawn k'o, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ, yaˇ nehˬ naˉ le 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mehˍ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le le, shu k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh le, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve lehˬ chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล สตางค์ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh naˉ le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ geh awˬ g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, oˇ ve law k'o, ธนาคาร teˇ kaˬ kaˬ htaꞈ le caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'a ca ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve le, ธนาคาร ma ve aꞈ yehˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, jeˬ daꞈ peuˬ leh le, awˬ lawn teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สตางค์ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล สตางค์ piˇ laˇ htaˇ e leh le, neˇ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ law k'o, maˇ g'a sheˍ naˉ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ yaˇ nehˬ aꞈ piˇ a haˍ k'oˆ ve law le. Hk'e te a leh awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ law k'o kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ a shaꞈ 21 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ g'a-o ve maˇ heˆ mehˍ le. Piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ ve chi lehˬ le, teˇ pawˆ ngaˬ hui สตางค์ g'a k'awꞈ law na ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ piˇ heˆ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˇ le, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi awˬ k'oˆ maˇ g'a sheˍ ceˇ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui g'a jeˬ daꞈ leh kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ gu k'ai sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ สตางค์ hpaw haꞈ yuˬ a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve บัตรคนจน le maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve chi mehˍ hk'aˬ htaˆ le k'oˆ leh le, na laˇ ve laiˉ g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ na loꞈ la ve. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o yawˇ hui สตางค์ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh law k'o, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ law k'o le hpaw leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh keu tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ nyi taˍ hpaw leh le ลงทะเบียน tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn สตางค์ maˇ piˇ laˇ g'a heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o สตางค์ law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui daꞈ ve สตางค์ teˇ law k'awꞈ tawˆ la ve lehˬ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 400 baꞈ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh jeˬ daꞈ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ yawˇ hui mehˇ ca htaˇ k'oˆ taˍ ve lehˬ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 400 baꞈ ve aꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le taˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ taˍ maˇ g'a heˆ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le yaꞈ nyi jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh jeˬ daꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร kaꞈ le รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve รัฐมนตรีพิพัฒน์ htaꞈ le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ tuˬ ve le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ nyi 8568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo taˆ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ jeˬ daꞈ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 400 baꞈ ve htaꞈ taˍ piˇ tuˬ k'oˆ a ve naˉ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ le taˆ piˇ g'a tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e te taˆ tuˬ, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ taˆ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a k'awꞈ law na ve ceˇ le. le kanˉ ga caˇ ve g'a hpfuhˇ awˬ ha baꞈ ve maˇ g'a heꞈ ve yoˬ le. Kanˉ ga caˇ ve g'a hpfuhˇ awˬ ha baꞈ ve maˇ taˆ gaˬ heꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, awˬ ha baꞈ taˆ laˇ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ ga maˇ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร leh awˬ le รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ tiꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai tuˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o le sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Te g'a ve law k'o, awˬ ha baꞈ ve chaw i jaˇ heꞈ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ g'a ve lehˬ, kanˉ ga caˇ ve g'a hpfuhˇ teˇ nyi ve hkawꞈ ha baꞈ ve g'a htaˇ e leh le chehˇ sha lawꞈ e k'ai ve ceˇ le. Awˬ ha baꞈ kaꞈ i a heꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ve hkawꞈ ha baꞈ taˍ laˇ htaˇ e leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shaˉ g'awˬ sha ve ceˇ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui chaw kanˉ ce kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law. Aˉ meh haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ dawˇ hk'aˇ lawˬ laˇ ve le, yawˇ hui ve yaˇ ceˇ, ไต้หวัน awˬ kanˉ ca te leh บริษัทนายหน้า le, chi ve chaw awˬ เถื่อน teˇ moˍ law ceˇ k'oˆ ma le, กรมแรงงาน hk'aw a hkawnˍ maˇ g'a ve naˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'awˇ hpaw leh chaw htaꞈ hk'e te suhˍ hk'e leh awˬ lawˇ g'aꞈ teˇ hpfuhˇ g'awˆ caˇ ve le. Hk'e te leh nawˬ k'awꞈ gaˬ leh baˬ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ k'awꞈ la, k'awꞈ la maˇ gaˬ caꞈ poˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a vuiˬ k'awꞈ la leh awˬ le, taˇ nyu kaꞈ ngaˇ muiˬ hk'e muiˉ ve law mehˍ le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw naˉ le, ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve a hkawnˍ le, กรมแรงงาน hpawˇ mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ te k'ai a ve maˇ heˆ ve law k'o, nawˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shu muiˉ ve ngaˇ muiˬ baꞈ muiˉ ve ceˇ. Hk'e te leh le caꞈ poˬ liꞈ maꞈ hpfuhˇ kaꞈ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a vuiˬ k'awꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'a k'aˇ ve k'oˆ laˇ ve le hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ saˍ paˍ kaꞈ ไต้หวัน awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh na piˇ ve le. ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ chi awˬ le kanˉ ga caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve heh jaˇ ceˇ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve heh jaˇ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le nawˬ hui leh awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ e dawˇ ve law k'o le, ตัวแทนนายหน้า le บริษัท teˇ hpaˍ le, กรมการจัดหางาน hpawˇ a hkawnˍ lawˬ ve liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi mehˍ le. Hpu keu leh awˬ hpu keu g'a leh awˬ le, กรมแรงงาน hpawˇ le, กรมการจัดหางาน hpawˇ maˇ caˉ daꞈ leh maˇ hpaˍ hpaˍ te leh awˬ hteuꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ kaꞈ kanˉ k'awꞈ te caˇ k'ai tuˬ kaꞈ haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ loꞈ e gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ hkawˇ hpiˆ k'awꞈ cawˬ ve le, แรงงานเถื่อน k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o แรงงานต่างด้าว hk'e le k'awꞈ hpehꞈ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh k'oˆ kaꞈ le shu mvuhˇmiˬ hk'e taw maˇ hehnˇ mehˍ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ lehˬ yawˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ e ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˉ htaꞈ caˉ le, chi hk'e maˇ g'a k'awꞈ hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la ve MOU te leh caˉ daꞈ taˍ ve chi awˬ ma mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Kaˍbuˍchaˍ leh Vietnam mvuhˇmiˬ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le kanˉ ga caˇ ve le, กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ zuhꞈ g'a ga caˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ le. Kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le ca naˬ ca gawˬ ve law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ mehˍ le. Nawˬ hui แรงงานต่างด้าว te leh liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la ve law k'o le shu hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh hk'aw loꞈ la ve le, chi hk'e te leh hk'aw loꞈ la leh kanˉ hk'aw te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ yuˬ g'a ve law k'o muiˉ kaꞈ muiˉ leh nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o kanˉ te kuiˬ awˬ ti paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve awˬ moˍ แรงงานต่างด้าว hpawˇ kaꞈ liꞈ le g'a caˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve liꞈ maꞈ naˉ le g'a caˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o nawˬ hui awˬ yanˇ suh jaˇ le co ตม. k'ai leh g'a ca caˇ e ve กรมแรงงาน awˬ g'a k'ai ve naˉ le, passport kanˉ ga caˇ ve naˉ le, a shaꞈ peuˬ laˇ k'o g'a caˇ ve, maˇ caˇ k'o a shaꞈ peuˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve law k'o shu muiˉ la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, กรมแรงงาน teˇ maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve law mehˍ le. Online hpawˇ kaꞈ nawˬ hui a shaꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ te hpehꞈ ve ceˇ le. แรงงานต่างด้าว kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o awˬ to g'a k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw, computer awˬ hk'aw lo kaꞈ le a shaꞈ caˇ g'a ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le สำนักงานจัดหางาน กรมแรงงาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ le leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kanˉ ca ga caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo le sha tuˬ awˬ pon le online hpawˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh teˇ hk'aˇ k'awꞈ hpaw taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le ซึ่งอยู่โรงพยาบาลรามาธิบดี hpawˇ aˬ miˍ toꞈ ve law k'oˆ ma le a loˉ aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw ซึ่งอยู่ awˬ hk'aw lo le chaw naˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ haˆ g'a g'awˬ hpaw ve ceˇ, k'awˇ htehꞈ teˇ htehꞈ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ le ซึ่งอยู่ naˉ le รามาธิบดี k'oˆ ve ซึ่งอยู่ mvuhˇ kuˉ hteꞈ hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o kawˆ jaˇ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yehˬ hk'aw k'a hk'aw aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ ve htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ le kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi kaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi kaꞈ a ciˉ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˇ กระทรวง ceˇ mehˍ le ข้าราชการ teˇ hpaˍ lawˬ tawˆ e maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ กระทรวง chi awˬ le กระทรวงสาธารณสุข ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve กระทรวงสาธารณสุข ceˇ 5268 g'aˇ lawˬ tawˆ e ve ceˇ. A loˬ, chaw naˬ kaꞈ maˇ jaˇ te k'o mawˇ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kanˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ hk'e k'o hkeuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le g'a e maˇ g'a jehˇ te k'o hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ, chaw e maˇ jaˇ te k'o nyi ma suꞈ shaꞈ te k'o le tawˇ yaw shaˉ yaw ve kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ le heh ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ข้าราชการ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ tawˆ e ve maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le กระทรวงมหาดไทย ceˇ mehˍ le ข้าราชการ teˇ hpaˍ lawˬ tawˆ e maˇ ve 1020 g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ ceˇ 616 g'aˇ. Peuˬ aˉ k'o กระทรวงการคลัง hpawˇ 604 g'aˇ. Peuˬ aˉ leh le naˍ baꞈ ngaˇ law k'o กระทรวงคมนาคม hpawˇ 280 g'aˇ ceˇ. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ข้าราชการ kaꞈ a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve kaꞈ le laiˉ pawˆ law k'o hui kaꞈ hui k'o nyi ma maˇ sha ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le kanˉ te ve lehˬ le teˇ kaˬ le le kaꞈ le teˇ kaˬ le le kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ ve lehˬ maˇ cawˬ mehˍ le teˇ kaˬ le le kaꞈ pa haˉ cawˬ ve yoˬ. Le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kanˉ te kaꞈ pa haˉ cawˬ ve yoˬ le pa haˉ k'oˆ ve lehˬ le neˇ hui chaw yaˇ shaˉ g'aˬ ceh ceh law k'o pa haˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui g'a yuˇ hkanˍ k'ai ve mehˍ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le kanˉ maˇ te k'o e hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ k'o e aˬ ma yuˬ caˇ-oˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve aˬ ma yuˬ leh jiˬ shehˍ-oˬ le jiˬ chaˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh sa taˇ teˇ law k'awꞈ tawˆ la ve aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le 1 ha pa taˍ leh 4 ha pa, April ha pa 2568 hk'awꞈ hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ 4 ha pa le aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ laˇ tuˬ ve lehˬ กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ ceˇ. กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ k'oˆ ve chaw le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve leh le บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jiˬ chiˆ taˍ ve lehˬ le awˉ lawˉ chaw กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ le aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ 4 ha pa awˉ lawˉ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ le Awˬ ha pa naˉ hk'e k'o 1 ha pa January ha pa peuˬ laˇ htaˇ taˍ veu laˇ leh, 4 ha pa April ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o, chi ve awˬ hk'aw lo กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ hpfuhˇ g'a yawˇ piˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ 21 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o งบประมาณ kaꞈ 1700 laˬ hk'e g'a yehˇ cawˇ law ceˇ. Hk'e k'o le, กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ htaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ yawˇ piˇ k'ai tuˬ ve lehˬ le, 16 สตางค์ yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ หน่วย ve aꞈ le 16 สตางค์ hpaˆ yawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve lehˬ le, yehˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve le, 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า yawˇ laˇ ve 16 สตางค์ yawˇ laˇ ve g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ le, 1 ha pa ve aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Hk'e k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า le yehˇ chehˇ ve กลุ่มเปราะบาง yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw mawˇ leh คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ le, teˇ หน่วย ve aꞈ 16 สตางค์ 4 ha pa hk'e ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le chaw mawˇ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ leh คนพิการ teˇ moˍ aꞈ ceh k'oˆ ve law le, hk'a peu-eˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e te leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ le nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 300 หน่วย awˬ leuˉ k'ai ve law k'o kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le. กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ ve maˇ jaˇ ve k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ nyiˇ pun hk'e maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ le tcuh yehˇ luˉ a naˍ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui lehˬ le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ tcuh yehˇ luˉ a naˍ htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน le 1,500,000 โดส k'awꞈ htehꞈ ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ ve aꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ htehꞈ ve naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o le naˆ tsuhˇ วัคซีน chi teˇ hpaˍ gu hehˉ taˍ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gu hehˉ taˍ ve maˇ lawꞈ ngaw ngaw k'ai ve ceˇ. Awˬ lawn k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˍ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le peuˬ laˇ htaˇ 4,500,000 โดส hk'e le tcuh yehˇ luˉ a naˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le juˆ faˍ piˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน gu a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 1,500,000 โดส k'awꞈ htehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a peu-eˬ 600,000 โดส hk'e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ hkui gu hehˉ peuˬ ve ceˇ mehˍ le tcuh yehˇ luˉ a naˍ faˍ tuˬ ve naˉ naˆ tsuhˇ วัคซีน teˇ hpaˍ le hk'e k'o สปสช. baꞈ htaw awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˍ moˍ htaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Le yaˇ ehˉ chaw mawˇ a naˍ cawˬ ve chuꞈ jaˇ ve le teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Le chaw mawˇ aꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve le 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ tcuh yehˇ luˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ วัคซีน teˇ hpaˍ nawˬ hui siˍ baꞈ htaw yehˇ taˍ ve awˬ ti hk'aˇ suh ca juˆ faˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ ve lehˬ a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kehˉ nyiˇ pun hk'e maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Le cawˬ hk'awꞈ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ k'ai peuˬ ve tehˆ g'a ve caˇ laˇ 165,333 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ 14 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 9 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ shu aꞈ kehˉ naˍ maˇ ve law ceˇ. Leh le awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve kaꞈ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ taˍ haˉ hiˉ kuiˬ awˬ ti leh htawnˍ hk'aw htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve pehˉ daꞈ k'ai leh naˍ ve tcuh yehˇ luˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma lehˬ สายพันธุ์ A H1N1 k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ te leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve tcuh yehˇ luˉ a naˍ le hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ จังหวัดพะเยา ceˇ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดลำพูน, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดเชียงราย, naˍ baꞈ awˇ จังหวัดภูเก็ต leh naˍ baꞈ ngaˇ เชียงใหม่ leh naˍ baꞈ hkawꞈ lehˬ กรุงเทพ hpawˇ ceˇ. Le tcuh yehˇ luˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o le tcuh yehˇ luˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le tcuh yehˇ luˉ a naˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve le A naˬ chi kaꞈ le 873 g'aˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai-o ceˇ mehˍ le. A nyi hk'awꞈ paˇ-oˬ te veu laˇ leh chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le hk'e te leh โรคฝีดาษวานอน โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve hpehꞈ leh awˬ suh ve kaꞈ 13 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. 13 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 12 g'aˇ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, lo e a naˬ kaꞈ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh awˬ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ pehˉ loꞈ la ve kaꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'o hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ chaw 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 teˇ geh zuhꞈ leh le pehˉ daꞈ puiˉ ve a naˬ chi teˇ hpaˍ lo e a naˬ ซิฟิลิส a naˬ โรคฝีดาษลิง le chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ mehˉ k'ai heꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ leh na-e tuˬ ve kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ teˇ hkui teˇ hkui pa hk'e jaˇ ve chi lehˬ le, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ nga-e ve ceˇ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le awˬ hpawˇ teˇ hkui teˇ hkui pa hk'e ve naˉ le chi hk'e ve law k'o lehˬ, lo e a naˬ taˍ leh kaꞈ le, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ ve awˬ ti lehˬ ห้วยป่าห้อม ceˇ mehˍ le. Nuˇ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ le. Hk'e k'o te tuˬ ve 27 nyi taˍ leh le 30 nyi le yoˬ le. 30 nyi, 3 ha pa March ha pa awˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ le 27 nyi law k'o suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi leh le, suhˉ peuˬ teˇ nyi k'o tawˆ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hpaˆ 18 chi hk'awꞈ paˇ awˬ 51 pawˆ biˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ห้วยป่าห้อม le nuˇ awˬ เชียงดาว hpawˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, iˉ kaˆ haˍ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ haw jaˇ hehˉ jiꞈ mui nyuˬ jaˇ hehˉ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Maˇ suhˍ le bon pawehˇ lonˉ te htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ e k'ai tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law k'o lehˬ hk'a cawˇ e haw tuˬ yoˬ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ maˇ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw hto laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi htaˇ 10 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 修理ไฟฟ้า 200,000 piˆ yuˬ g'a ve ceˇ po hto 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 hto, 200,000 piˆ ve chi le 200 maˍ ve chi 33 laˬ hpuˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดชลบุรี hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ loꞈ la chehˇ law ceˇ le. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ haw loꞈ k'oˍ hpawˇ g'awˬ loꞈ la ve law ceˇ mehˍ le. 200 maˍ ceˇ 33 laˬ hpuˇ ceˇ po hto yuˬ loꞈ la leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ le g'a dawˬ k'ai k'o lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai naˍ le. 修理ไฟฟ้า chi lehˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ สติ hk'a dehꞈ piˇ le awˬ chiˇ hpoˆ pawˍ e la ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ ceˇ k'oˆ ma a pfuhˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le. A hpuˇ awˬ laˬ leh le a hpuˇ awˬ เอกสาร hpawˇ awˬ lawn ca caˉ daꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh paˍ laꞈ yawˇ ve baꞈ tcuhˉ nyi a k'oˆ piˇ leh le hpu kuˉ pi hpeuꞈ a leh hpu kuˉ pi hkaˆ ve chaw po htoˇ yaˇ maˇ suhˍ kaꞈ ci la heꞈ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ nyiˇ suhˍ dawˬ ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˬ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pfuhˇ leh a, a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ awˬ kaꞈ k'ai ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˇ suhˍ kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ pawˇ leh awˬ g'euˆ ba ba k'ai ve ceˇ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ สติ hk'a dehꞈ piˇ le. Yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hkiˉ jaˇ. Yaˇ ehˉ law k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a suhˍ hui law k'o caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ nyi lawˇ nyi k'o e awˬ yeꞈ caˉ k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a le k'oˆ peuˬ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ le. Neˉ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon leh le mvuhˇ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน le อำเภอแม่เสลียง teˇ taw hpawˇ kaꞈ, hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ teˇ hk'awˇ tuˉ kuiˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw, hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ hk'awˇ tuˉ kuiˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh hto la leh hpeh g'a ve law k'o, ca hto la hpfuhˇ 8,000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e tawˆ la peuˬ ve mehˍ. Hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ leh ca hto la leh le, yuˬ g'a ve law k'o, ca hto la paˍ htaꞈ 8,000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ kuiˬ ve chi lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ ca te mehˍ le. Hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ kuiˬ leh maˇ mawˬ, shu maˇ mawˬ dawˇ leh le, taˇ ca te yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˉ kaꞈ meuˉ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu ve kaꞈ le, hkawˇ hpiˆ tehˬ ve kaꞈ hehˉ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ประกันสังคม hpawˇ kaꞈ awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma le. A lo, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca g'aꞈ na nyi le, ประกันสังคม ve yehˬ lonˉ awˬ piˍ vuiˬ ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ 70 laˬ hpfuhˇ maˇ gaˬ ve, 50 laˬ hpfuhˇ 70 laˬ hpfuhˇ vuiˬ ve k'oˆ leh le, chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve le, ประกันสังคม kaꞈ chi teˇ ceuˬ awˬ meh hk'a cawˇ e bvuhˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ pawˆ daꞈ leh สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn teˇ hpaˍ te loꞈ la ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'aˇ ve kaꞈ hk'a cawˇ e yoˬ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a law maw jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a tehˆ nyi ve htaꞈ pa taw, maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bvuhˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, จังหวัดลำพูน hpawˇ lehˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เขตป่าสงวน hpawˇ 10 kaꞈ awˬ hk'aw lo hehˆ puiˉ hk'aw maˇ loꞈ e tcuh ciˇ mehˍ. เขตป่าสงวน awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ maˇ g'a loꞈ e ceˇ, a hkawnˍ maˇ g'a g'a loꞈ e ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ, meuˉ kaꞈ meuˉ leh hpeh kaꞈ hpeh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. จังหวัดลำพูน kaꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehˉ a laˇ-oˬ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟป่า loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, ลำพูน hpawˇ chehˇ ve chaw le, เขตอุทยาน hehˆ puiˉ hk'aw maˇ g'a loꞈ e maˇ g'a ca caˇ e mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ha taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ le pehˇ naˉ le, pehˇ te a ve iˉ kaˆ hk'oˆ yehˬ te a ve mvuhˇ ลำพูน hpawˇ aˬ miˍ tuꞈ a laˇ ve ceˇ oˬ. Le aˬ miˍ tuꞈ a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ kaꞈ tuꞈ nga e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a yehˇ ve aˬ miˍ teˇ yanˇ le le kaꞈ le, yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ ve chi hk'e cawˬ ve law k'o kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le, yaꞈ nyi kaꞈ feu laˇ k'ai peuˬ le. Shawˉ pawˍ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le, yaꞈ nyi feu a ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ cawꞈ naˬ ve awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve le, laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve suhˆ muiˬ duˇ jaˇ leh ceˇ le, maˇ kaꞈ luˉ kaꞈ k'oˆ mawˬ le, suhˆ muiˬ duˇ jaˇ leh laꞈ g'awˇ naˬ ve ceˇ le, duˇ ve naˉ cawꞈ naˬ ve ceˇ k'awꞈ k'awꞈ te leh te ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha tsuhˇ leh uˉ k'oˍ meuˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ hpeh yaw shaˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ leh le, chi ve yuˬ leh yehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ ve kaꞈ hkeh awˬ lawn ceˇ mehˍ. Leh le, suhˆ muiˬ duˇ jaˇ pfuhˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hkui tcuhˉ k'u naˬ cawꞈ naˬ laꞈ g'awˇ naˬ laꞈ k'aˉ naˬ ve kaꞈ bawˆ sehˉ tuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh yehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo hkeh awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ yehˇ peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a yehˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yehˇ a nyi mehˍ le. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ hkeh la kaꞈ awˬ mui awˬ mui hkeh la k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ve yaˇ dawˇ kaꞈ cawˬ leh le, bawˆ sehˉ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, caˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ tcuh hkaˇ bon naˆ tsuhˇ caˇ dawˬ ve yawˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve htaꞈ pa taw caˇ dawˬ a leh zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ a law ceˇ le. Zuhꞈ muiˉ maˇ k'a g'a ve chi kaꞈ chaw g'uˇ hk'e le ve yoˬ mehˍ le. A lo tuꞈ hkanˍ jaˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve a naˍ chi le a lo a shu aꞈ ca hpehꞈ kaꞈ le haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o, nawˬ hui leh chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o, caˇ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ tcuh hkaˇ bon yawˇ kaꞈ dawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ caˇ dawˬ a nyi le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve a naˍ chi tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o chaw g'uˇ hk'e le le shu zuhꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ g'a ve le. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ve teˇ a naˍ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o, caˇ daꞈ laˬ le awˬ lawn k'o, saˍ tcuh hkaˇ bon yawˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le naˍ, awˬ nyi paˍ nawˇ hpa do kaꞈ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ law le yaꞈ puiˉ haˉ law k'o, le a shehˍ htaˇ hiˉ ha g'aˇ hk'e naˍ taˆ la awˬ mawˬ le. Teˇ hkui tuˉ k'o 692 g'aˇ teˇ leuˉ awˬ lawn le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ comment laˇ taˍ ve Laˇ huˍ ma le mi tehˉ le sa first na awˬ viˉ ma na faˆ caˍ bon, a liˇ cha na heh caꞈ leh paˍ haˍ Laˇ huˍ aˉ sa seh kaw Laˇ huˍ sa raˇ i tehꞈ aiˉ naˍ ca heh ngaˬ piˇ awˬ nyi paˍ nawˇ hpa do sehˉ miˬ le Laˇ huˍ hkeh hkeh aˉ yeˬ dawˬ yeˬ dawˬ yeˬ dawˬ aˉ yeˬ dawˬ aˉ yeˬ le. Awˬ nyi paˍ nawˇ hpa do k'oˆ leh chehˇ laˇ oˬ ceˇ F F Laˇ huˍ Laˇ huˍ fish raˆ le viˉ viˉ raˆ caꞈ po Daˍruˇni awˉ poˇ awˬ viˉ ma na miˇ awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ gaˬ la oˬ law le jiˇ miˬ pa na miˇ law sa e S le, ประสิทธิ์ le chaˇ daꞈ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ comment le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nyi leh laꞈ naw peuˬ ehˉ ceh piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ leh awˬ le kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh le Facebook paˇ awˬ 1500 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, teˇ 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 bvuhꞈ feu laˇ lawˬ le. A pa caˬ lonˉ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. ยาไขมันไม่มีค่ะ le. Awˬ chu cholesterol yawˇ tuˬ ve maˇ cawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o heˍ liˉ ceuˬ caˉ dawˬ piˇ a le cholesterol yawˇ ve mehˍ le heˍ liˉ ceuˬ le. Nawˬ hui saˍ laˇ k'o ca vuiˬ feu laˇ hpehꞈ awˬ le kaꞈ lonˉ awˬ hawˇ a ve cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ leh ngaˬ hui htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve cawˬ ve mehˍ le hk'a dehꞈ g'a nyi vuiˬ ve le. Heˍ liˉ ceuˬ kaꞈ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve k'o pawˇ kaꞈ pawˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve heˍ liˉ ceuˬ law k'o daꞈ daꞈ ve le a tcuhˉ kaꞈ hk'aˆ leh daꞈ ve mehˍ maˇ shu daꞈ mehˍ le awˬ suhˉ kaꞈ le. Awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha le suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ ve tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ ve awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve tuˉ k'o mawˬ maˇ jaˇ. Comment chi kaꞈ chi ma ma maˇ taˆ la k'oˆ ma le awˬ lawˉ bvuhꞈ laˇ ve law k'o, mehˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ moˍ teˇ k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ ma le. Te aˉ laˬ oˬ le awˬ lawn a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, Messenger hpawˇ le chat box awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hk'e le suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ hk'aˬ hk'e kaꞈ feu laˇ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ heh hk'aw g'uiˇ k'ehˉ leh k'awꞈ la ve le. Aˉ paw hawˉ suhˍ nyi hui leh aˉ paw suhˍ nyi hui awˬ hui hpeuꞈ meuˇ suhˍ shehˆ suhˍ shaˉ pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ la ve, mehˆ kaꞈ maˇ moˍ le. โทรศัพท์ daꞈ miˉ baˬ leh pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ la ve le. Hk'e te leh aˉ hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ e sheˍ le chaw g'uiˇ taˆ la ve, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a heˉ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh awˬ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ